Yaac bungx nor, deix bungx, i buo biei, i buo biei ziex, i buo biei, i buo biei biei. Ih hnoi nyei hoc dauh mbuo gorngv taux daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dang gorqc. Yiem mbuo baaux nzung nyei oc. Mbuo daaih lorz Yesu mv dungx dang gorqc. Dang gorqc nyei leiz se mbuo hiuv duqv nyei, dang gorqc se la'nyauv mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei jauv se nduov, daaih dongh naaic gorngv aqv, nduov, mv bun haaix nyungc la'nyauv mbuo, mv bun haaix nyungc la'nyauv. Mbuo daaih lorz Yesu mv dungx weic haaix nyungc, mv dungx bun la'nyauv nyei sic daaih gunv mbuo. Ging-Sou yaac dengv jienv camv nyei nor mbuo mv gaengh bieqc PowerPoint oc. Wuov ndau wuov duqv njoux nyei jauv dorh nzung mienh, dorh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, mv dungx dang gorqc mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh nyei jauv. Ndaangc oc, nyungc-nyungc mbenc nzoih aqv, daaih duqv aqv. Mbuo mangc norm fangx oc, daaih duqv. Yie dorh fangx daaih zoux nyungc zeiv se bun mbuo duqv buatc taux gorngv mbenc nzoih aqv. Nyungc-nyungc mbenc ziangx aqv. Mv daan mbuo naaiv hnangv, aengx maaih ziex nyungc mbenc oc. Aengx maaih nduov mbenc ziangx aqv mv baac mv maaih mienh daaih. Mbuo mangc buatc nduov mbenc hnangv nyei zaaix bung se buatc lai-hnaangx mbenc jienv wuov dieh, mbiaauc bung buatc mv maaih mienh daaih zueiz. Bun mbuo jangx taux gorngv daaih lorz Yesu mv dungx dang gorqc. Mbuo buatc hungh ganh mbenc ziangx, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx duqv njoux nyei jauv, heuc mbuo lungh ndiev mienh daaih duqv njoux aqv, mv baac mv maaih mienh daaih. Bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic oc, mv baac mv maaih mienh daaih. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo gorngv jienv mingh doqc jienv mingh hnangv oc. Nduov mbuo mv doqc daaih ndaauv haic nyei aqv. Mbuo gorngv jienv mingh doqc jienv mingh oc. Doqc jienv mingh gorngv jienv mingh. Yesu aengx longc waac-beiv njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh mienh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa yinh, mbenc ninh nyei dorn cing-jaa hnaangx nor. Da'faam, mbenc ziangx ninh paaiv ninh nyei bou mingh heuc cingv liuz nyei kaeqv mienh daaih, mv baac kaeqv mienh maiv oix daaih. Yie zoux fangx jienv wuov, bun mbuo yietc zungv hnamv taux lungh ndiev mienh, hnamv taux jiu-baang, hnamv taux daaih lorz Yesu. Gu'nguaaic ninh hnangv gorngv, se beiv hnangv oc, waac-beiv hnangv, hnangv dauh mienh mbenc ninh nyei dorn nyei cing-jaa yinh nyei hnaangx nor. Yie hnamv taux bun mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv mbenc hnaangx naaic, Ziouv mbenc hnaangx naaic, mbuo, ninh mv zanc-zanc mbenc nyei aqv. Ninh mv zanc-zanc mbenc, hnamv taux ninh mv zanc-zanc mbenc. Mbenc ziangx nyei ziangh hoc ninh paaiv ninh nyei bou mingh mbuox cingv liuz nyei kaeqv daaih duqv oc. Dangh mbuo mangc jienv mingh oc. Hungh diex ganh mbenc nzoih. Mbuo mangc da'feix yiemc ninh gorngv, hungh diex aengx paaiv ninh nyei bou, naaiv deix bou mingh mbuox wuov deix kaeqv mienh, Yie nyei cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Yie ngongh gouv caux ngongh junc dorn hliangv ziangx, nyungc-nyungc mbenc nzoih. gunv daaih aqv. Gunv daaih nyanc hnaangx aqv. Ih zanc naaiv se bun mbuo jangx taux heuc mbuo daaih, heuc mienh daaih, heuc lungh ndiev mienh daaih. Mbuo ganh mv zuqc, mbuo mangc taux yungh dorn, yungh junc, ngongh junc, hnyangx ziangx mv zuqc haaix dauh zoux, kungx-kungx daaih hnangv duqv njoux aqv. Mv baac hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo gorngv taux hnyouv ngaengc nyei mienh, mv oix daaih, mv maaih mienh daaih, baeqc baeqc daaih. Gorngv taux baeqc baeqc, yie buatc wuov yiem YouTube maaih norm janx-jatv nor, ninh maaih diuh waac-gouv yaac zeiz lorqc. Maaih dauh janx tor jienv yietc nzangv nyei guaa fai gamh ziex, yietc nzangv, tor jienv jiex haav ndoqv. Mbuo oix, mbuo maaiz ninh yaac mv maaic. Aeqv, mbuo heuc ninh ziouc wuov bun ninh yaac mv bun. Aeqv, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Eix leiz se gorngv mbuo nzauz ga'naaiv zoi ninh mv maaih haaix nyungc zoi mbuo nor, ninh nzauz ninh nyei guaa, zorqv ninh nyei nzangv nyei guaa daaih zoi bun mbuo baeqc baeqc duqv. Mbuo nyei Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc-nyungc aqv. Mbuo baeqc baeqc duqv, baeqc baeqc daaih nyanc aqv. Mv baac baamh mienh tuix zingh mv oix daaih. Hnangv yie gorngv daaih janx-jatv se nduov, ninh mv baac zuotc mv diuh gouv mbuo lorqc. Ninh zorqv haaix dauh guaengx haaix nyungc daaih nor, ninh nzauz daaih guaengx bun mienh. Mienh zoi daaih oix mborqv ninh nor, ninh nzauz ga'naaiv mbienv ninh cie nzauz daaih zoi bun mienh, mborqv mienh. Nzauz gorngv maiv haaix nyungc nor, ninh guaengx ninh faah-zeih mingh bun mienh aqv. Nzauz gorngv maiv haaix nyungc nor, ninh nzauz ninh zorqv ninh cie faah-zeih guaengx bun dauh lov, dauh lov duqv ninh cie mingh, duqv ninh faah-zeih mingh. Ih zanc yie gorngv naaiv se bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh mbenc nzoih nyungc, mbuo mv zuqc zoux yietc nyungc. Mbuo ziang naaic, ninh ziang naaic bun mbuo nyei aqv. Ninh ziang naaic bun mbuo, bun mbuo daaih duqv aqv. Bun lungh ndiev mienh daaih duqv aqv, mv baac mienh nqemh. Mbuo hnamv taux ngongh gouv caux ngongh junc hnyangx ziangx, nyungc-nyungc mbenc nzoih gunv daaih nyanc hnaangx aqv. Se bun mbuo jangx taux lungh ndiev mienh, jangx taux Yesu heuc nyei mienh, heuc daaih, daaih nyanc duqv. Mbuo mv zuqc liuc leiz, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Yie ganh njunc buoz, yie ganh nyaa buoz, yie ganh mbenc ngongh dorn ngongh junc, yie hnyangx ziangx, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, ziangx naaic daaih hnangv. Mv baac lungh ndiev mienh corc maaih mv oix daaih oc, tuix zingh. Bun mbuo mangc jienv mingh nduov mv camv nduov, mbuo gorngv mv diuh jauv mv diuh gouv naaiv nduov, yie mv douc naaiv daaih gorngv duqv camv lorqc. Bun mbuo hnamv taux da'yietv joux ninh gorngv, cingv liuz nyei kaeqv oc, nduov yietc laanh maaih yietc nyungc gorngv. Da'yietv dauh yiem nengh wuov, mv baac cingv liuz nyei kaeqv mienh maiv guen maiv sic nyei. Cingv liuz nyei kaeqv mienh mv guen mv sic nyei. Tin-Hungh mienh, mienh heuc mbuo mingh cuotv, heuc mbuo mingh buoqc zaangc, heuc mbuo mingh leiz-baaix, maaih deix mv guen mv sic nyei. Bun mbuo jangx taux naaiv, mv guen mv goux nyei. Leiz-baaix hnoi yie mv zuqc mingh lorqc. Buoqc zaangc nyei jauv yie mv zuqc zoux lorqc. Mv guen mv sic wuov. Mienh nduqc nduqc mingh leiz-baaix yie mv guei mv sic wuov. Haaix nuqv taux mbuo nyei maengc nyei fai? Seix haic orqc. Mv guei mv sic nyei mienh aah, maaih haaix nyungc yaac mv gunv, maaih haaix nyungc yaac sueih binc. Mv guei mv sic wuov. Mbuo gorngv da'yietv norm se mv guei mv sic nyei mienh. Da'nyeic joux se gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Leiz-baaix hnoi gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Cing-jaa yinh mbenc ziangx aqv. Cing-jaa mbenc ziangx, ninh nyei dorn nyei hnaangx mbenc ziangx, ngongh yie ganh hliangv ziangx, mbuo mv zuqc mbenc, mbuo mv zuqc zoux nyungc, ziangx wuov daaih nyanc naaiv duqv. Mv baac gorqv-mienh mingh zoux gorqv-mienh nyei gong. Da'yietv kang, da'nyeic kang se gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong. Da'faam kang, hnangv nor gorngv maaih dauh mingh ndeic. Da'feix kang maaih dauh mingh saeng-eix, zoux saeng-eix. Mbuo mangc gaax, leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux saeng-eix, leiz-baaix hnoi mbuo mingh ndeic, leiz-baaix hnoi mienh gorngv mbuo mingh leiz-baaix, mv guei mv goux wuov, mv guei mv sic nyei, hnangv jangx mv zeiz mbuo nyei sic nor. Mbuo hnamv taux Yesu mienh oc. Yie fiev jienv gorngv taux meih mingh haaix. 26 zaang ninh gorngv, zengc njiec wuov deix hungh paaiv mingh, paaiv ninh nyei, hungh paaiv mingh nyei bou zoux doqc yaac daix. Yie fiev jienv gorngv, nqemh Ziouv nyei waac se daix. Leiz-baaix mienh, leiz-baaix hnoi mienh heuc mbuo mingh leiz-baaix, mbuo nqemh Ziouv nyei waac. Longx jiex mienh gorngv mbuo leiz-baaix hnoi mingh leiz-baaix naaic kuv waac. Caux maaih haaix nyungc gauh longx naaic? Leiz-baaix hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix oc, mbuo haiz mv joux waac zungv longx haic aqv. Mv baac lungh ndiev mienh gorngv heuc mbuo, heuc ninh mingh zoux leiz-baaix, ninh gorngv ninh mv guei mv goux wuov. Mv fai ninh dingc gorngv, yie mv guei mv goux, mv zeiz nyei sic. Ninh zorqv daix nzengc. Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac, Tin-Hungh gorngv waac naaic mv maaih joux taux ninh nyei, taux ninh nyei m'normh, taux ninh m'nqorngv, taux ninh nyei sin-sei, taux ninh za'eix, taux ninh sienx Ziouv daaih, mv guei duqv zuqc ninh, ninh daix nzengc. Hungh paaiv nyei mienh mingh heuc cingv jiex mienh, cingv jiex nyei kaeqv mienh mv baac kaeqv mienh daix nzengc ninh nyei bou. Mbuo yietc zungv jangx taux naaiv oc. Mbuo mv ndaauv naaiv dongh diuh gouv hnangv. Mbuo hnamv taux hungh diex qiex jiez haic ziouc neng eix paaiv ninh nyei bou, ninh nyei baeng mingh mietc nzengc wuov deix daix mienh nyei mienh, aengx buov qui ninh mbuo nyei zingh. Dongh mv muangx wuov deix mienh, dongh mv muangx Tin-Hungh, leiz-baaix hnoi mv guen, mv goux, kaeqv cingv liuz, hnangv mv zeiz ninh mbuo nyei sic nor. Mienh hnangv maaih domh yinh domh wuic, ninh mbenc ninh nyei dorn nyei hnaangx mbenc duqv hlo gorx mv baac meih mv guen mv goux. Se nyungc mienh aah, mv haih duqv njoux, oix zuqc mietc, oix zuqc mietc, oix zuqc buov nzengc ninh mbuo nyei zingh, mv haih duqv njien-youh. Da'betv yiemc gorngv taux nqa'haav hungh diex aengx mbuox ninh nyei bou mbuo, Cing-jaa hnaangx mbenc ziangx aqv. Yie cingv daaih nyei kaeqv mienh, cingv ndaangc nyei kaeqv mienh maiv puix, maiv puix daaih. Weic haaix nyungc gorngv naaiv? Cingv ndaangc nyei kaeqv mienh gorngv naaiv gorngv wuov, Mbuo mv oix duqv njoux, mv oix duqv yietc liuz nyei maengc, mv oix duqv yietc liuz nyei Tin-Hungh nyei fuqv sueih binc mbuo. Liuz wuov deix mienh hnangv, cingv liuz nyei kaeqv mienh, yie cingv ndaangc nyei kaeqv mienh maiv puix daaih. Jaa-ndaangc mbuox, yie gorngv taux ndaangc mv joux, jaa-ndaangc mbuox mi'aqv. Yie haiz maaih ziex dauh mienh lorz mienh gorngv jaa-ndaangc zoux lai ninh zungv mbuox mi'aqv. Maaih deix mbuox ndaangc yietc อาทิตย์, maaih deix mbuox ndaangc yietc hnoi. Hnangv hnoi haaix zanc hnangv mong oc, yie maaih donx haaix nyungc, tov ziangh hoc mbuo daaih oc. Taux ziangh hoc tov meih daaih oc. Hnangv nor, meih mv daaih nor, yie mbenc liuz m'daaih ziangx, yie mbenc naaiv donx hnangv. Mv dauh hungh mbenc ninh dorn nyei hnaangx, mbuo hnamv daaih maaih mbu'ziex donx. Leiz-baaix hnoi mbuo hnamv daaih maaih, hnangv norm yaac leiz-baaix hnoi, hnangv hnoi yaac leiz-baaix hnoi, mv baac ih hnoi ninh mbuo nyei nzung, ninh mbuo dorh nzung nyei mienh, fin-saeng mbenc nyei doz, meih hiuv duqv naaic, hnangv hnoi ninh aengx gorngv nzunc nyei, hnangv hnoi ninh aengx zunh nzunc nyei. Ninh mbenc lai-hnaangx naaic, ih hnoi nyei lai-hnaangx nyei mueiz naaic, maaih haaix nyungc orv jangx mbuo buatc fangx, maaih haaix nyungc orv, maaih haaix nyungc lai, maaih haaix nyungc lai. Ninh ih hnoi mbenc deix lai-hnaangx mueiz. Njang hnoi ninh mv hnangv nor. Njang hnoi fai yietc seix ninh yaac mv mbenc nzunc gorngv ninh dorn nyei lai-hnaangx. Ninh daaih mbenc naaic nzunc hnangv. Cing-jaa yinh naaic, jiu-baang naaic daaih maaih, hnangv hnoi daaih maaih yietc hnoi hnangv. Yie gorngv naaiv meih bieqc hnyouv aqv. Hnangv hnoi yaac maaih leiz-baaix nyei lorqc. Hnangv norm leiz-baaix hnoi mbuo daaih siec hnoi maaih nzunc, siec hnoi maaih nzunc mv baac ninh zunh nyei doz, ninh mbuo dorh nyei nzung, ninh mbuo gorngv nyei waac meih haiz nyei, mbuo duqv haiz nyei. Mbuo mv haih kuv piatv nyei, mbuo mv haih kuv piatv nyei. Yietc zungv, yietc zungv bieqc hnyouv oc. Liuz aqv, da'feix naaiv mv maaih camv, naaiv daaih doqc dorngx, naaiv daaih dorngx, bou mingh jaaix-horngc lorz. Yie laengz zingh Tin-Hungh, kaux bangc bou mingh jaaix-horngc lorz mbuo, duqv mbuo daaih mbong zaangc mienh. Loz-hnoi lorz I^saa^laa^en baeqc fingx, Tin-Hungh lorz I^saa^laa^en baeqc fingx. Nqa'haav lorz taux mbuo mbong zaangc, lorz taux Gunv Cong Aa^kaa lorz hec Iu-Mienh. Cingv liuz wuov deix mv daaih se daaih, mv dauh Ziouv daaih aengx paaiv bou yiem doqc wuov oc. Da'juov da'ziepc gorngv, meih mbuo ih zanc mingh wuov jaaix-horngc lorz buatc mbu'ziex dauh, oix zuqc heuc ninh mbuo bieqc yinh, heuc ninh daaih bieqc yinh. Da'ziepc, wuov deix bou ziouc cuotv mingh ganh diuh jauv buatc mbu'ziex dauh, maiv gunv kuv mienh fai mienh waaic mienh yietc zungv heuc daaih, mienh ziouc daaih buangv yinh aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie loc gorngv wuov zanc mbuo hnamv taux maaih dauh nor ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yie ganh, meih mv hiuv duqv laengz zingh mv laengz zingh lorqc. Se gorngv meih zuangx mbiaatc maeng naaic, meih zuangx ziangh baeqv zungh cin zungh naaic, yie yietc zungh mv zuangx naaic, yie jomc taux daauh aqv. Kaux bangc Janx mv bun zuangx ih zanc. Se gorngv Janx daaih bun zuangx nor, meih aengx zuangx camv, camv gau, benx gau. Laengz zingh. Laengz zingh ndau wuov mbuo Yesu mienh oc, mv zuqc gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mienh camv gau mv oix daaih, mv baac mbuo ganh daaih sienx, mbuo ganh sienx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Zinh ndaangc heuc jiex mienh mv oix daaih, cingx daaih heuc bou mingh jauv-caax jaaix horngc, buatc haaix dauh mienh ciouv mienh waaic, heuc ninh daaih nzengc. Ih hnoi mbuo daaih duqv daaih zueiz naaiv, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv daaih zueiz naaiv. Se gorngv mbuo dauh dauh benx mienh tuix zingh nyei mienh, gu'mienh mv guen mv goux mingh gu'mienh nyei nor, mbuo mv duqv daaih naaiv. Mbuo laengz zingh Ziouv ginv mbuo mingh domh jauv caax, buatc haaix dauh heuc daaih, bieqc yie nyei yinh maah, bieqc nzengc yie nyei yinh mingh. Orqc, mbuo laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie gorngv nyei se mbuo mv dungx la'kuqv, daaih lorz Yesu mv dungx dang gorqv. Mv zeiz mingh leiz-baaix dorngh mienh njiec mbuo yie mingh hnangv. Mv zeiz mingh leiz-baaix dorngh buatc ninh mbuo mienv mienv yie, yie lauh mv taaix, buatc ninh mbuo mv njang hmien lorz haaix, yie mv kaeqv, yie mv gunv. Yie mingh ceng nyei Tin-Hungh. Meih corc maaih mingh leiz-baaix oix mienh, se gorngv taux, gorngv taux hnangv lorqc, mbuo yietc zungv daaih leiz-baaix naaiv, mbuo laanh njiec bun laanh, laanh jietv bun laanh, laanh nanv buoz laanh, laanh gorngv longx nyei jauv daaih longx jiex. Baac mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mingh leiz-baaix, mbuo oix mienh zoux nyungc bun mbuo nor, mbuo mv mingh yaac longx nyei, mv sienx yaac longx nyei. Meih daaih benx wuov deix mienh mi'aqv, cingv liuz wuov deix mienh mi'aqv, cingv liuz mv daaih wuov deix mienh. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daaih zueiz jienv naaiv, mbuo mv nqemh zingh, mbuo mv nqemh zingh, mbuo mv nqemh, loz-hnoi gorngv m'zing sienv jaax, Yesu mv buatc yaac sienx. Tin-Hungh mbuo mv buatc mangc mv buatc yaac sienx. Mbuo yaac mv nqemh. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Lamh deix nqa'haav laai, hungh diex bieqc mangc kaeqv mienh ziouc buatc maaih dauh maiv zorng puix mingh yinh nyei lui-houx. Se Matv^taai Sou 22 zaang 11, 12. Aengx gorngv nzunc hungh diex bieqc mingh mangc kaeqv mienh, buatc maaih dauh maiv puix lui-houx. Yie jangx zuqc wuov, mbuo ih zanc mv baac maaih nyungc nduov yinh nor, mv zuqv jienv, mbuo mingh norm yinh nor mv zuqv saaix-gon lui, m'sieqv dorn mv zuqv nduqv, mv zuqv junh nor, mv bun bieqc nyei. Zoux ndaauv zuqv ธรรมดา lui-houx mv bun bieqc. Bun mbuo jangx taux gorngv, mv dauh hungh diex ninh mingh mangc buatc mienh daaih camv nyei, yietc zungv bieqc daaih, bieqc daaih mv baac hungh diex ganh mingh ciepv mangc. Ninh mangc gaax haaix dauh mv puix, mv zuqv naaiv lui-houx, mv zuqv bieqc yinh nyei lui-houx, mv zuqv saaix-gon lui hnangv. Ih zanc gorngv maaih deix janx nduov, ih hnoi ziouc haiz gorngv maaih dauh mbuo mienh mingh zoux cing-jaa, ninh oix ninh die hnangv, ninh die ninh maa cuotv liuz naaic mv duqv mbuox haaix dauh. Yaac mv norm yinh yaac mv maaih fu'jueiv daaih, mv norm yinh yaac mv zuqv saaix-gon lui-houx, ninh mbuo yaac mv bun bieqc. Yie oix hnangv nor, ninh mbuo mv doix mienh hnangv nor zoux. Mbuo hnamv taux, se yie gorngv naaiv se hnamv bun mbuo hnamv taux gorngv hungh diex mingh mangc maaih dauh mienh mv puix zuqv lui-houx. Ninh lui-houx mv puix, hungh diex nor zoux. Hungh ziouc naaic, Youz aac, meih zorng puix mingh, maiv puix zorng mingh yinh nyei lui-houx, meih hnangv haaix nor duqv bieqc? Wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau. Hungh diex mingh mangc, maaih dauh mienh mv puix, mv zuqv ninh nyei, mv norm yinh nyei lui-houx. Hungh diex naaic gaax, Youz aac, meih haaix nor nor duqv bieqc? Meih mv zuqv ninh mbuo nyei lui-houx naaic, meih haaix nor nor duqv bieqc? Kaeqv wuov ndiev gaengh ndaangc mienh hnangv haaix nor haih bun meih bieqc naaiv daaih? Ninh mv maaih waac dau. Mbuo yietc zungv Yesu mienh yietc zungv hnamv taux naaiv, mbuo yietc zungv bieqc naaiv se mv zeiz mbuo gorngv lui-houx, mv baac se mv zeiz gorngv lui-houx, mbuo nyei tei-tei lui-houx. Gorngv taux bieqc leiz-baaix dorngh daaih mv baac ninh maaih hnyouv nyei ga'nyiec, ninh maaih ga'nyiec nyei hnyouv, ninh mv maaih buoqc zaangc nyei hnyouv, ninh maaih wuov dang gorc nyei hnyouv. Daaih leiz-baaix dorngh mv baac hnyouv yiem jienv wuov haav mbatc mbiauz, tov zuiz oc, mv douc yie mbatc mbiauz. Mv lauh buonv njiec. Mingh leiz-baaix dorngh mv baac hnyouv yiem haav longc. Mingh leiz-baaix dorngh mv baac oix ninh mbuo zoux longx bun yie. Mingh leiz-baaix dorngh mv baac oix ninh mbuo hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux. Mbuo mienh se wuov, mv dauh yie mbuox joux mbuo yietc zungv, yie naaiv haih zoux fin-saeng mienh, yie naaiv mingh hoz hingv. Yie haiz janx fin-saeng gorngv mv joux waac mbuox mbuo, mbuo zunh liuz doz mbuo mienh nyei jiu-baang naaic, mienh mv daaih tengx mbuo nanv buoz, daaux nzuonx ninh haav maaih hnangv. Meih gorngv zuqc ninh, mv baac oix mienh daaih tengx mbuo nanv buoz nor mingh janx-baeqc nyei jiu-baang, mingh zoux fin-saeng janx-baeqc jiu-baang nor, meih zunh liuz doz mienh daaih tengx meih nanv buoz. Mv baac mbuo mienh nyei Esie jiu-baang nor, mv dungx hnamv taux. Youz aah, hungh diex mingh mangc youz aah, meih hnangv haaix nor mv zuqv lui-houx naaic, meih hnangv haaix nor duqv bieqc? Meih naaic mv zeiz yie mbuo mv guanh mienh nyei. Meih hnangv nor nor duqv bieqc yie mbuo naaiv daaih. Se maaih, yie gorngv taux se maaih hieh hnyouv naaic, daaih yietc zungv bieqc hnyouv lorqc, maaih hieh hnyouv, maaih hieh hnyouv mienh hnangv nor caux guanh yiem. Maaih nzorng mienh nimc win daav wangv nyei hnyouv hnangv nor, hnangv nor haih caux ninh mbuo nyei. Maaih mv nyiemc Yesu zoux Ziouv orqc. Wuov dauh mienh nor gorngv, wuov dauh mienh yaac maiv maaih waac dau. Mbuo hoqc mv norm cing-jaa yinh naaiv jienv haic bun mbuo. Mbuo hoqc liuz mbuo yaac aengx hoqc, hoqc tengx duqv mbuo se bun mbuo daaih leiz-baaix mv dungx dang gorc. Daaih leiz-baaix mv dungx gorngv mangc naaiv mangc wuov, mbuo mv oix gorngv muonc. Daaih leiz-baaix mbuo mv mangc naaiv mangc wuov, mingh leiz-baaix, mingh longx aqv, mingh daaih longx aqv. Mingh ceng Tin-Hungh, mingh lorz Tin-Hungh, mv dungx dang gorc, mv dungx weic haaix nyungc la'nyauv yie mv oix mingh lorqc. Se gorngv camv nor, gorngv zuqc mienh gorngv muonc, yie mv oix gorngv muonc. Mbuo mingh leiz-baaix naaic, mv dungx dang gorc, mv dungx dorh haaix nyungc daaih ndaangc. Yie ganh yaac maiv banh zeic gox liuz, gorngv taux yie ganh nor, yie ganh yaac buatc maaih seix zaangc yaac maaih hnangv nor. Ih hnoi maaih liuz haaix nyungc nor, yie njang hnoi yie mv mingh leiz-baaix. Yie zuqc zorqv nyei saeng-yienv nzaaux an jiex. Naaic mv zeiz dang gorx. Naaic mv zeiz dorh meih saeng-yienv daaih dang gorx meih. Hnangv nor nyei, gorngv muonc mv yaauc, gorngv muonc nor gorngv zuqc mienh. Dorh meih saeng-yienv daaih gauh jienv Tin-Hungh. Fioux meih saeng-dangx gauh jienv Tin-Hungh, mingh nzuonx daaih maanc fioux duqv nyei. Yie gorngv joux hniev nyei oc. Tov mbuo nduov maaih joux baav hniev nyei mv baac bun mbuo longc. Ninh gorngv zien waac, mv zeiz oix duqv hemx oix duqv gorngv. Tin-Hungh gauh jienv fai mbuo nyei sic gauh jienv, maiv dungx dang gorx. Mv maaih waac dau. Youz meih mv puix naaic, meih mv maaih waac dau. Mv nzunc naaiv ziangx, hungh diex ziouc mbuox, zorqv ninh nyei buoz-zaux ndoh jienv zoi ninh mingh ga'nyiec maengx, zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaanc jienv nyaah diev. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, cingv daaih nyei mienh, cingv daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Hnangv nor hungh diex, hungh diex buatc ninh mv puix, mv puix mingh yinh nyei lui-houx, mv zuqc sa'gon lui-houx. Meih haaix nor nor duqv bieqc daaih? Meih nimc bieqc daaih. Meih mv zipv njoux Ziouv mv baac hnangv mbuo leiz-baaix nor, meih mv zipv yaac meih bieqc daaih muangx, ok. Mv baac mbuo gorngv taux yinh, gorngv taux yinh nor, hungh mbenc nyei biauv-ziouv mv zipv meih haaix nor bieqc daaih? Yie lorqc Janx-Taiv gorngv, mangc Janx-Taiv kaux ninh gorngv, wuov naang fai wuov, ตัวแทน bieqc mbuo nyei ตลาด nyei. Ninh gorngv maaih dauh แขกไม่ได้รับเชิญก็เข้ามา. Maaih dauh nor, kaeqv mienh nor mv duqv nduov zipv ninh, mv duqv cingv ninh yaac bieqc daaih. Ga'naaiv gorngv haaix nyungc ga'naaiv gorngv, maanc doic aav dangh mbuo gorngv naang bieqc biauv fai ตัวแทน bieqc biauv daaih nyei aqv. Mbuo ih hnoi mbuo hoqc taux, se gorngv biauv-ziouv buatc mv dauh kaeqv mienh mv duqv cingv daaih nor, mv duqv heuc, heuc liuz mv daaih, mv heuc yaac daaih, daaih taux mv puix lui-houx nor, hungh diex ziouc mbuox bou zorqv ninh nyei buoz zaux ndoh jienv ninh, ndoh jienv ninh guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Naaiv se gorngv taux mv puix naaiv se mbuo daaih leiz-baaix zuqc zoux puix, mbuo zuqc zoux sic, oix zuqc sienx Ziouv, oix zuqc maaih Tin-Hungh se puix. Daaih leiz-baaix mv maaih Tin-Hungh, la'guaih daaih hnangv, mv mingh nyei maa hemx, mv mingh nyei maa gorngv, yie guaih mingh, mv mingh, yie longc zuqc Yesu mienh nyei nqox, longc zuqc Yesu mienh nyei auv. Zeiz nyei die mbuo nyei maa mbuo Yesu mienh nzeix ninh mbuo gorngv, la'guaih mingh. Nyungc mienh la'guaih mingh mangc gaax. Aeqv, hungh diex nor gorngv, Yesu aengx gorngv, setv mueiz waac, Yesu gorngv setv mueiz waac, cingv daaih mienh camv, mv baac ginv daaih mienh zoqc. Ih hnoi mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo se yietc zungv daaih. Mbuo se benx haaix guanh? I guanh. Cingv daaih mienh camv. Mv joux aac, yie mbuox mbuo, mbuo se mv zeiz cingv daaih, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Mbuo se dongh ginv daaih wuov deix mienh. Tin-Hungh ginv daaih wuov deix mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ginv mbuo daaih, cingv daaih. Cingv daaih ginv daaih se mv fih hnangv. Maaih ziex dauh cingv daaih. Yie haiz wuov, jiu-baang gorngv ninh mbuo hnyangx-dong ninh mbuo zuqc maaiz tov gi daaih bun mienh, bun mv sienx nyei mienh. Mbuo zuqc zouv hnaangx daaih, yietc อาทิตย์ zouv nzunc hnaangx daaih heuc mv sienx mienh daaih nyanc. Dih hnoi mienh daaih mbuo leiz-baaix, maaih dauh gorngv, dih hnoi meih mv maaih naaic tov gi maaiz daaih bun mienh, Thanksgiving hnoi meih mv zouv hnaangx bun mienh nor, mienh mv daaih nyungc, meih zoux nyungc. Nqa'haav mv yaac, mbuo cingv daaih, daaih nyanc hnaangx hnangv, daaih zouv tov gi hnangv. Mv baac haaix dauh se wuov daaih nor, ninh gauh daaih nyouh nor gauh duqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo yietc zungv mv zeiz cingv mbuo daaih. Mbuo mv zeiz daaih zorqv tov gih hnangv, zorqv น้ำปลา, jaengx น้ำปลา. Mbuo mv zeiz daaih ih hnoi nduov bun hmueiv jiex la'baaix dorngh, mbuo mv zeiz daaih zorqv hmueiv hnangv. Mbuo daaih ziepc zuoqv nyei daaih. Ziepc zuoqv nyei daaih maiv maaih hnyouv dangx gorqc mbuo, maiv maaih hnyouv nyormv mbuo, maiv maaih hnyouv dangv mbuo. Mingh la'baaix maiv maaih hnyouv dangv mbuo. Mingh lorz Tin-Hungh maiv maaih hnyouv dangv mbuo. Laengz zingh oc. Ih hnoi mv duqv la'kuqv mbuo norm hoc-dauh mingh lorz Tin-Hungh, Ziouv Yesu mv dungx dangx gorqc. Tov meih jangx jienv oc. Mingh lorz Yesu mv dungx dangx gorqc. Mv dungx weic naaiv weic wuov, weic naaiv weic wuov. Mbuo gorngv naaiv se gorngv taux za'gengh yaac maaih nyei lorqc. Maaih deix mbuo maaih jauv jienv nyei, mbuo yaac gorngv mv zienx, mbuo se mv gorngv naaic. Mbuo oix zuqc paaix, oix zuqc bueix morz, mbuo yaac zanc-zanc mbuo yaac mv haih daaih dangh mingh gorngv naaic, mbuo mv zeiz gorngv naaic. Mbuo gorngv taux yiem heh-henh, yiem guaix naaiv guaix wuov, mingh Mose mienh ciouv yaac mv buatc haaix nyungc duqv longx. Guaix naaiv guaix wuov, ciouv jiu-baang mv maaih mouz deic. Guaix naaiv guaix wuov, wuov nyungc mienh hnangv mbuo maaih jauv mbuo yaac gorngv mv zienx. Mbuo mv maaih haaix nyungc nyei gorngv, mv maaih haaix nyungc naaic mv dungx dorh mv deix jauv daaih dangv zuqc mbuo. Liuz ziangx aqv, ziangx aqv oc. Liuz mbuo dauh norm se limc kaux yietv zaux, hnangv mbuo mv gaengh bieqc Yesu zanc, da'nyeic cingv daaih nyei mienh. Hnangv nor, Yesu gorngv setv mueiz waac cingv daaih nyei mienh camv. Da'nyeic se i dauh gux yiem zinh kamv wuov, i dauh gux, yie gorngv deix dauh gux, yie caux fin-saeng taux wuov, nduov yiem ganh norm laangz mv baac nduov i dauh gux yangh jauv daaih la'baaix dorngh. Yiem บ้านใหม่ร่มเย็น aengx ganh maaih norm laangz yiem ndau mingh ziepc lengh กิโล, mv baac nduov yangh jauv daaih. Se bun mbuo buatc nyungc zeiv gorngv ih hnoi mbuo zunh nyei doz se daaih lorz Yesu mv dungx dangx gorqc. Mbuo daaih lorz Yesu mv dungx weic haaix nyungc dangv mbuo. Yie haiz maaih ndaangc yie mbenc naaiv, yie haiz mbuo jiu-baang mienh yaac maaih gorngv, ninh dorh nzung haaix zanc ninh dorh deix nzung. Yie gorngv taux naaiv mbuo hiuv dorh nzung mienh mbuo haiz, haaix zanc dorh deix nzung, baaux deix nzung, zunh doz haaix zanc gorngv deix deix jauv, mv buatc maaih haaix nyungc nduov jiu-baang maiv mouz deic nor. Jiu-baang mouz deic nor, mienh mv maaih se meih maaih se bieqc daaih gorngv nyei, zoux nyei, yaac mv buatc meih maaih haaix nyungc mouz deic dorh bieqc daaih gorngv. Ih hnoi nyei nzunv nor bun mbuo yietc zungv zipv hiuv gorngv mbuo daaih lorz Yesu mv dungx dangx gorqc. Nqa'haav nzunv nor waac gorngv taux junh zeiv dih dauh ziouc hiuv mueiz, hiuv duqv mv joux waac. Ih hnoi gorngv nyei jauv naaic, mbuo zoux junh zeiv mienh, m'jangc dorn mienh, m'sieqv dorn yaac zeiz. Mienh gorngv diqv dien waac beiv waac gorn naaiv mbuo zungv hiuv dorng mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ninh gorngv naaic haaix nyungc. Junh zeiv dih dauh ziouc hiuv mueiz. Mienh gorngv deix diuc jauv naaic mbuo hiuv duqv mi'aqv. Ih hnoi mbuo gorngv taux daaih lorz Yesu, mv dungx maaih haaix nyungc dangv mbuo, mv dungx dangx gorqc. Mienh gorngv taux naaic mbuo, ninh zanc zoih gorngv deix mv maaih yiem maaih nyeic ndongc haaix mv baac meih ganh hnamv gaux longc gorngv meih benx junh zeiv, meih mbuo yaac sienx Yesu daaih lauh. Mienh gorngv taux mv dungx weic haaix nyungc, daaih lorz Tin-Hungh mv dungx weic haaix nyungc liuz mbuo zungv tongx longh nzengc mi'aqv. Hnangv meih wuov gorngv maaih dorngx ong tongx longh, gux tongx longh lorqc. Mienh gorngv diqv dien hnangv mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic ninh gorngv haaix nyungc nyei aqv. Ninh gorngv eix leiz se meih wuov gorngv naaic se mienh gorngv diqv dien haaix nyungc eix leiz naaic mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic haaix nyungc mi'aqv. Naaic ninh gorngv taux haaix nyungc. Ih hnoi tov mbuo, yie gorngv, yie yaac mv nangc longx, maaih mienh gox daaih maaih baengc nyei, gorngv waac yaac mv tong daqc. Liuz bun mbuo yietc zungv longc hnyouv hnamv taux gorngv junh zeiv dih dauh ziouc hiuv mueiz. Mienh gorngv deix dien nor mbuo hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Laengz zingh oc, mbuo zoux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, meih mbuox yie mbuo mingh leiz-baaix mv dungx dorh haaix nyungc daaih dangv yie mbuo, mv dungx dorh yie mbuo ganh nyei personal jauv daaih gorngv ngopv naaiv ngopv wuov. Yie mbuo mv mingh leiz-baaix dorngh, yie mbuo mv mingh lorz Yesu, naaic se zoux nyauv yie mbuo ganh, hoic yie mbuo ganh hnangv. Tov Tin-Hungh zorqv naaiv zuangx yie mbuo nyei maengc, zuangx yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv mingh lorz Yesu, lorz Tin-Hungh naaic, zuqc diuh diuh jauv nqoi. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv bun mienh muoz yaac bun Ziouv duqv zipv taaih ceng Ziouv oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.